Sagan af brauðinu dýra. Mín kirkja var Mosfellskirkja í Mosfellsdal. Þessi kirkja var rifin 14 árum áður en ég fæddist því þá höfðu verið sett lög í landi sem sögðu að rífa skildi smákirkjur, eyðikirkjur, bænhús, kapellur og annað þvíumlíkt í smáum byggðarlögum og reisa einvörðungu stórar kirkjur handa stórum byggðarlögum. 29. júní, sama vorið og kirkja þessi var rifin, mátti lesa eftirfarandi grein undir fyrirsögninni Saga af dýru brauði í vikublaðinu Öldin okkar. Og má ganga þar að henni ef einhver nennir að fara á bókasöfn og lesa gamlar blaðagreinar. Greinin er svona. Það var til tíðinda í Mosfellsdal fyrir nokkrum dögum á vorkvöldi að stúlka á 19. árinu. Guðrún að nafni Jónsdóttir, vinnukona prestins á Mosfelli sem nú er endar hættur störfum og búið að rífa kirkjuna. Þessi stúlka var send að sækja pottbrauð úr seiðslu í Hverasandi fyrir sunnan ána. En þar átti Mosfellskirkja hver og var siður að baka þar brauð prestsins í heitum sandinum. Stúlkan hafði með sér tréskjólu og í henni annan rúhleif hráan að skipta brauð í sandinum því það var vani þegar fullbakað brauð var sótt, þá var annað hrátt grafið í sandin í staðinn. Þetta voru svört brauð og vanalega 6 pund á þyngd. Nú þess að geta að á var þoka, dimm, þó bjart væri á nótt þetta vorkvöld. Þegar stúlkan hafði skipt brauð og var farin á stað heim með seidda brauðið í tréskjólunni og ætlar heim á pressetrið sömuleið og hún hefði farið mörg hundru sinnum áður, þá missir hún áttanna. Og í staðinn fyrir að ganga beint í norður eins og leið liggur, þá gengur hún beint í suður og lendir á mýrlendum hálsi milli tveggja fjalla þar sem hún kannast ekki við sig og þræðir sig þar með fram lækjum en einlægt upp á við. Eins og hún er komin upp á heiðar, víðlendar og eyðilegar án mannabyggða sem liggja til Mosfellskirkju og eru afréttir margra sveita og er vant að tala óbyggðir þessar í einu lagi undir nafninu Mosfellsheiði. Lengi vel heldur stúlkan að hún sé á leiðinni heim til sín á prestsetrið að Mosfelli og hálf kannast við ýmis merki í landslaginu sem henni finnst að sanni það. Uns þar kemur að hún finnur að hún er aftur og aftur farin að koma á sama staðinn, að sama steininum, sömu lækjarbúðunni eða sömu þúfunni og þá fer henni ekki að standa á sama. Er nú ekki orðlengja það, nema stúlkan er að villast, þá nótt alla á heiðum uppi, fjarri manna byggð. Þessar mundir var verið að rífa gömlu kirkjuna á Mosfelli, heldur vikublaðið Öldin okkar áfram. Og
voru komnir til þess smiðir snemma dags og var nú mikið að vera pressfrúin farin og presturinn að búa sig undir að fara líka og voru kannski ekki margir sem tók eftir því að það vantaði brauð. Þegar það uppgötvaðist að einnig vantaði stúlku, þá grunaði öngvann að hún væri farin á fjöll, var haldið í fyrstu að hún væri í vinakynni hjá skildmennum niður í sveit, en við eftir grenslan kom þó í ljós að svo var ekki. Og með því þokur heldu áfram til fjalla þótti einsýnt að stúlkan hefði vilst og eru nú á þriðja degi gerðir út leiðangrar úr byggðinni að leita þessara stúlku. Að morgni fjórða dags fundust spor hennar í flægi langt upp í óbyggðum og nær hádegi fannst hún sjálf sofandi upp á lyngivöxnum hól nærri svonefndum Henglafjöllum. Í moldarflægi skammt í burtu hafði hún skrifað fangamark sitt með fingrinum í moldina G.J. Sumir segja ásamt broti úr erfðaskrá. Þessar mundir var ögn byrjað að grísja gegnum þokuna. Tveir bændur, nágrannar stúlkunar, komu að henni þar sem hún lá sofandi með brauðskjóluna við hlið sér og höndina fast krepta kilpin. Bændur þessir vekjan og stúlkuna af svefni, en svo brá við loks er þeir fengu vekið hana, þá kannaðist hún ekki við þá. En spratt upp felmdruð með ópimiklu og tók til fótanna sem harðast hún kunni, með brauðskjóluna í hendinni. Var villa hennar slík að ekki aðeins fannst enni sem hún hefði aldrei áður augum litið þessa nágranna sína og góðkunningja. Heldur hugði hún þá vera útilegumenn og ræningja sem komnir væru að ræna hana brauðin og drepa hana. Og þó svo færi að lokum að þeir drógu hana uppi og höfðu hendur á henni, þá snerist hún til varnar gegn þeim og reyndist ekki aflsvant eftir þriggja sólarhringa villu. Þessi skilt að geta að Guðrún þessi Jónsdóttir er í Mosfellsdal talin karlmanns ígildi og vel það í hverri raun. Enda hafði hún mennina tvívegis undir í villu sinni áður en þeir fengu yfirbugað hana þar á heiðinni. Síðan leiddu bændur stúlkuna grátandi yfir Mosfellsheiði þvera uns þau voru komin niður undir bringurnar efsta bæinn í dalnum. Þá var byrjað að létta þokunni þó enn sæi ekki til lofts. Ekki íþætti stúlkan mönnum þessum þó þeir spyrðu farar hennar, nýja vildi hún þykja mat af þeim. Sagði það drukkið nóðrigningar vatn af steinum á heiðinni í þrjá dag og þrjá nætur og vera einskis þurfi. Þegar þau voru í heiðarbrúnum var komið glaða sólskin og sá á haf út. Fór þá stúlkan að kannast við menn þá er höfðu tekið hann til fanga uns þar kom að hún sá að þetta voru nágrannar hennar og vinir.
Ekki var þur þráður á stúlkunni eftir þriggja sólarhringa útivist í þéttum þóku suddanum. En skóm og sokkum var hún búin að tína. Brauð það, er stúlkan hafði verið senda að sækja, var óskert í tréskjólunni. Sem sé, svona skrifaði öldin okkar 14 árum áðurinn sá fættist sem nú heldur á penna. Undirritaður hefur heyrt að þessi saga hafi einn eigin verið prentuð í öðrum löndum í þann tíð og að ofangreint brauð hafi orðið frægt víðar en á Íslandi. Konu þessa, Guðrúnu Jónsdóttur úr Mosfellsdal. Hana þekkti sá blekbóndi er í dag heldur á penna þá er hann var í ofangreindri sveið að flytja mjólk í pjátursbrúsum til sölu í kaupstaðnum og var að reyna sig sem íhlaupamaður í kirkjusöng og sunnudögum. Guðrún Jónsdóttir var þá öldruð kona. Þessi piltur spurði eitt sinn konuna svo. Þótti þér ekki súrt í brotigunna mín þegar ekki var annað síðna en þú ætlaðir að halda áfram að snúast í eintóma hringi upp á Mosfellsheiði þar sem eftir var ævinnar. Þá segir konan. Nú var það ekki þetta sem hann sér að Jónætin garmurinn var einlagt að boða. Snúast og snúast í kringum sjálfan sig og brauði sitt aldir alda. Ég viltist í þóku, niður í sveil á miðvikutags kvöldi. Fór í suður. Fyrir að fara í norður og sneri síðan til austurs í staðin fyrir að snúa til vesturs. Varstu ekki búin að gefa upp alla von? Spyr mjólkur pósturinn. Sveifí, sagði konan. Ég vonaði minnst að kosta aldrei færi svo að ég næði ekki messu í Mosfellskirkju og sunnudag. Náðirðu því, spyr ég. Nei, segir konan. Það náðu öngvið því. Horki kveikir, né dauðir. Kirkjan á Mosfell var sum sé rifin dagana sem ég var í villunni. Varst ekki skelfing hrædd? Hvað ætli það verið hrædd? Það var ekki að hræðast. Dimmara gæti ekki orðið. Að minnsta kosti ekki hávorið. Það setti ögn að mér fyrstu nóttina því ég var að gagndrepa. En daginn eftir línaði mér og ég hló að sjálfri mér að vera einlægt að fara í þessa hringa. Kvöldið eftir hélt ég að ég væri nú orðin galinn af hringsnúningi. En í sólar uppráðsmorgunin eftir djarfaði fyrir einhverju glætu greiði sem var þó fljótt að hverfa aftur. Svo ég held áfram að hringsóla þann dag allan líka. Ég hef aldrei vitað annan eins asna og sjálfa mig. Hvað varst að hugsa, spyr ég. Konan, hvað er svona asni sé að hugsa? Hann er bara að hugsa hvað það sé mikið lastni og engu þarf við að bæta. Spurning. Er það satt að þú hefur gert erfðaskrá í þókunni? Það var svo sem ekki mikla erfðaskrá að gera, segir Guðrún Jónsdóttir. Ég átti 3 lömb. Það var allt og sumt. Jæja, nema fyrstu nóttina hét ég á Mosfellskirkju að gefa henni lamb ef ég yrði mér ekki til skammar fyrir Guð og mönnum með því að verða úti hér á heiðinni hávorið. Heldur nú að það hef ekki gagnað dálítið, spyr ég. Konan,
Hvað sem það hafi gagnað? Það gagnaði ekki nokkuð skapaðan hlut. Auðvitað var Mosfellskirkja ekki svo heimsk að fara að kaupa af mér lamb. Svo næstu nótt, þá gaf ég Mosfellskirkju lamb í viðbót án þess að ætlast til að fá nokkuð skapaðan hlut í staðinn. Upp úr því fór ég hálfpartinn að gera ráð fyrir að kannski næði ég nú ekki heim og hvernig nátti kirkjugreyið þá að vita að ég var búin að gefa henni lömbin. Og ef ekki til skrifaður staður og ég kemst aldrei heim, ja, hver hreppir þá ekki sens lamba kristlunar? Engvan átti ég erfingjan. Síðustu nóttina tók ég það til bragðs að ég skrifaði með puttanum í moldarflag Mosfellskirkja á lömbin. Svo setti ég fangamerki mitt undir G.J. Svo fór ég upp á hól þar sem óks ling og mosi og var fjaska ánægð því nú var ég búinn að gefa öll lömbin mín skriflega án þess að eiga þess nokkra von að fá nokkurn tíma nokkuð í staðinn. Ég var fegin að Mosfellskirkja skildi hafa fengið öll lömbin því hún og verður mín kirkja. Og þar með sofnaði ég. Þá langaði piltinn til að vita hvernig á því stóð að konan skildi taka til fótanna og flýja þegar menn komu og vöktu hana. Æ, ég svaf svo vel, sagði konan. Aldrei á minni hunds þýð sofið svo vel. Vissi ekki þennan heimni annan, skepnan mín. Það var eins og hver annar hrekkur að rífa mig upp. Var nokkur hæfa í því að þú hefðir tekist á við þessa góðu vini þína og nágranna þegar þeir voru loksins búinir að finna þig og ætluðu nú að fylgja þér heim. Ég var víst eitthvað skrítin þegar ég vaknaði, sagði konan. Ég kannaðist ekki við þessa menn. Þeir hver segja ég hefði flogið á þá og haft þá undir. Þeir muna það uglust betra en ég kalla greiðin. Hvaða meinst þú þetta gæið mitt? Hver mér svona kjaft þáttu við börn hér í sveitinni? Og þú vildir ekki einu sinni hjá þeim kaffi og með því? Hef ég líka heyrt. Að sveið því. Varst ekki orðin ógn svöng? Það held maður fyrir kennilegt að vera ég það, sagði konan, það ósiður. Að lokum spurði ég konuna að því sem mörgum hefur þótt nokkuð sérkennilegt í þessari sögu. Af hverju hún hefði aldrei brotið sér mola af þessum pottbröðs hleif sem hún hélt í hendinni á þessu langa ferðalagi nætur og daga yfir fjöll og fyrnindi. Svona brauð sem vegur 6 pund ætti að duga manni í nesti heila viku eða jafnvel hálfan mánuð og lengur ef vel á haldið. Mikið var konan undrandi yfir því hvílíka fjarstæðu þetta piltkorn gat látið út úr sér. Láði það fíki í hana. Maður, ég ætlu nú líklega ekki það sem mann er trúað fyrir. Barnið gott. Var þér þá sama hvort þú lifðir eða dóst?
bara að brauðið kemist af, spyr ofangreindur forvitinn drengur. Því sem mann er trúað fyrir, því er mann er trúað fyrir, sagði konan. Sama hvers trúir manni fyrir því, spyr ég. Konan spyr á móti. Getur nokkur trúað nokkrum fyrir nokkru, nema sjálfum sér? Varstu samt ekki fegin að vera orðin til aftur og farin að sjá til sólar, Gunna mín? Því svaraði konan svo. Að víst þakkaði maður fyrir meðan maður fengi að halda tórunni, en maður þakkaði líka fyrir að fá að missa tórunni. Hún skýrði undir rituðum frá því að þegar þau komu ofan úr óbyggðinni og náðu niður í heiðarbrúnina fyrir ofan sveitina, þá veit hún ekki fyrir en heimurinn var þarna aftur. Og þók hann horfin. Í þann tíð voru ungir menn ljóðrænir í tali og ég spurði konuna hvort það hefði ekki verið yndislegt. Ég hrættur að hún hefði ekki skilið orðið. Meðan hann var að byrja að rofa til, sagðist konan ekkert hafa kannast við sig lengi vel. Eða hvað var hún að flækjast með þessum tveim köllum? Allt í einu uppljómast veröldin. Það fyrsta sem hún kannaðist við var himinin. Svo sér hún sjóin langt burtu og þekkt að það var hann. Síðan sér hún Mosfellsdal, sveitina sína breiða úr sér, eins og vantir, þarna fyrir neðan heiðina. Og loksins kannast hún við nefin tvö á þessum köllum. Og veit ég ekki fyrr, segir konan, en mér fara langi kaffi. Drengurinn gat aldrei hætt að hugsa brauðið og spyrja það. Eftir vill var það af því að langaði í svona brauð. Og hvað varð brauðið, spyr hann enn. Ég svo sem mann það ekki. Sagði þá stúlkan, Guðrún Jónsdóttir sem nú var orðin gömul, kona, föl og kinn. En það skiptir það ekki máli. Ætlið að hafi ekki farið í áburðarklárana sem stóðu bundnir við hestasteinin og byðu eftir því það eru bundnir upp á þá viðirnir úr Mosfellskirkju.